Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a kawng malai, shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni June shata 23 ya laban shani re, Jinghpaw shata 3 ta rum 17 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, ma kaji ni hpe tara ga sharin ai lamang hte buga ntaw lamang, hpang jahtum yu ngwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, anhte kahpu kanau kana nga ai ni gaw, mungkan a mayak hpe e gasat na matu, krum n-gun lu ai ni ngu ai lam hte seng nna, bai gam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kahpu kanau kana lu ai ni gaw, mungkan a mayak lam ni hpe e gasat ai lam hta e krum n-gun lu ai ni nga nna tsun nga ga ai. Ndai hpe gaw anhte ni gaw ningdang na lam gaw n nga na ngu shadu ai. Anhte hkum nan mung, kahpu kanau lu ai ni, kahpu kanau hpe tsawra ai ni rai na re. Anhte kahpu kanau kana lu ai ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya ai kumhpa langai rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kahpu kanau shada tsawra myit nga ai zawn, ndai tsawra myit gaw mungkan hta e grai nan san seng ai tsawra myit re, langai a ntsa langai hkra machyi shangun mayu ai n nga ai tsawra myit re nga nna tsun ma ai. Sumtsaw sumra tsawra myit ngu ai gaw, tsawra taw nga ai ten hta gaw grai pyaw ai rai timung, lam amyu myu a majaw n tsawra lu ai ten hta e n ju n dawng ai lam ni byin shangun chye nga ga ai re. Ndai zawn kahpu kanau kana, kanu kawa tsawra myit ngu ai gaw, n ju ai lam ni mung n nga ai, grai nan san seng ai tsawra myit rai nga ai. Dai re ai majaw, prat a matu manu shadan ra ai tsawra myit re ngu nna mung, anhte mai hkam la nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw kahpu kanau kana langai hte langai tsawra ai zawn, kashu kasha ni hpe mung langai hte langai galoi mung shada da tsawra chye ra nga ga ai. Kahpu kanau shada galoi mung shingjawng manang hku nna n mu lu hkra, anhte kanu kawa ni hku nna mung sharin lam woi matsun ya ra nga ga ai. Kun hku kata, nu gaw nang hpe grau tsawra ai, ngai hpe grau tsawra ai, nang hpe nga yang amyu mi, ngu ai kanu kawa a tsawra myit hta shingdaw nna, langai hte langai ningmu ni shut chye ai lam ni nga ai majaw, anhte a kashu kasha ma ni mung dai zawn re ai lam hta n nga hkra, anhte shakut ra nga ga ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anu gaw kasha lahkawng yan hpe e maren sha tsawra ai, galoi mung kahpu kanau ngu ai gaw shingjawng manang re ngu n hkam sha ra ai. Kanau hku nna, kanu hpe n tsun gwi ai, kawa hpe n tsun gwi ai ga hpe, kana hku nna, kahpu hku nna tsun mai ai. Kahpu hku nna, kana hku nna lu mayu ai arung arai hpe, kawa hpe shing rai kanu hpe n tsun kam ai shaloi, kanau hpe e, shi a malai kanu hpe tsun shangun ai, ndai ni gaw langai hte langai kahpu kanau shada karum hkat ai lam rai nga ai. Asak kaba wa nna kun dinghku de wa ai aten hta mung, ya na zawn sha kahpu kanau gaw shada da karum hkat ra nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte nkau gaw, kahpu kanau ngu ai gaw n nga yang kaja ai, nga nna tsun ai ni mung nga ga ai. Shanhte a ningmu hta e kahpu kanau ngu ai gaw, myit shuk shak hpa, manawn masham hpa re ngu mu yu ai majaw rai na re. Ndai zawn myit la hkam la ai lam ni gaw, kaja ai lam hpe n myit lu ai majaw rai na re. Kahpu kanau shada, kanau kana shada byin chye ai, manawn masham ai, shingjawng ai lam ni gaw nga chye nga ga ai. Rai timung, ndai byin chye ai myit ni hpe gaw, tinang hpe jam jau jaw chye ai zawn, kaja ai lam mung n byin chye nga ai majaw, kahpu kanau shada hkuhkau tsawra na matu gaw, grau na kaja ai lam hpe mu chye hkra, anhte a kashu kasha ni hpe sharin shaga yang kaja nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ndai lam hpe bai myit dat ai shaloi, anhte a makau grup yin kaw mi rai rai, tinang a prat mahkrum madup a majaw mi rai rai, kaga langai gaw tinang a kanau n kaja ai hpe tsun yang, tinang hku nna n kaja ai hpe tsun ai hpe n hkam lu ai majaw, gali galaw byin ai gaw, tinang a manaw manang i, tinang a kahpu kanau shada i, ngu ai hpe myit yu mai nga ga ai. Nye kahpu nye kana hpe tsun ai majaw, shing n rai, nye kanau hpe tsun ai gaw, tinang hkum hpe tsun ai zawn nga hkam sha ai majaw, gali galaw byin ai rai nga ai. Kalang marang kahpu kanau jawm nna gali galaw byin ai lam hpe mung anhte mu yu na ga ai. Na ntsa shi kaw n kaja yaw, dai wa hpe nang sadi u yaw, dai hpe ngai nang chye hkra nang hpe tsun shadum ai re, shi hpe galoi n mai kam ai, shi gaw na a shingdu hta nang hpe nhki hte galun na wa re, shi hpe galoi hkum kam nga nna tsun chye ga ai. Tinang a shingma hpe nhtu hte galun na wa langai ngai hpe tinang hku nna dum mu ai shaloi, tinang hpe myit machyi wa na hta, tinang a kana, tinang a kahpu, tinang a kanau hkam sha na hpe tsang ai majaw, sadi jaw nna tsun ai kahpu kanau tsawra myit ni mung rai nga ga ai. Kahpu kanau shada lam amyu myu a majaw, ga n shaga hkat ai, gali galaw hkat ai lam ni mung nga na re. Rai timung, ahkyak wa sai nga jang gaw, tinang a makau hta myit kaja hte e shawng nan du wa na gaw, anhte kahpu kanau ni sha rai nga ga ai re. Tinang a prat a matu tsun bawng ban na lam ni nga yang, kaga masha ni hta grau nna myit kam ai hku nna, kahpu kanau shada gaw bawng ban mai nga ga ai. Tinang a prat a matu ahkyak ai langai ngai hpe dawdan na nga jang, shut wa na tsang ai majaw, tinang a kahpu kanau ni hpe tinang a prat a matu kaja ai dawdan ai lam hta shut wa ai ten hta e, mara n jahkun ai sha, tinang hpe karum madi shadaw ya ai lam gaw, tinang a kahpu kanau ni sha rai nga ai. Ndai lam ni hpe myit yu ai shaloi, tinang hta kanau mi rai rai, kana mi rai rai nga ai lam gaw, tinang a matu lata maga mi nga ai ngu nna mai kam nga ga ai. Tsun ga nga yang gaw, tinang a matu, tinang hte rau gasat karum ya na matu nga ai ngu nna mai tsun nga ga ai. Ndai gaw, anhte kahpu kanau shada ga n shaga hkat ai nga yang, tinang hku nna shawng nna, tinang a kanau, shing rai, tinang a kahpu kana hpe ga shaga ya ga, rai yang, shi maga hku nna lama mi gaw tsun wa na ra ai. Lama na, shi maga kaw nna tinang hpe i myit machyi na lam ni nga ai rai timung, tinang a nsen hpe na jang, tinang a hpyi nem tawngban ai lam hpe na jang, hkap la lu jang, shi kaw nna kabu myit pyaw nna, tinang a ntsa mara dat ya lu na rai nga ai. Tinang maga kaw nna n shut ai rai timung, shi maga kaw nna shut taw nga ai majaw, shi hte tinang hte n pri nem ai lam ni nga ai rai timung, tinang kaw nna mara dat ya na hpe shi kaw nna myit mada taw nga ai lam ni hpe gaw, anhte galoi mung myit dum ya nga ga. Tinang a kahpu kanau wa hpe i, tinang kaw nna mara dat ya ai majaw, tinang a tsawra shawang myit hpe i, shi kaw nna atsawm sha chye na hkam sha lu na sha rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau, kanau kana kasha ni e, kahpu kanau shada kalang marang gali galaw ai lam gaw rai nga ai. Dai ten hta e grau tsawra ai wa gaw grau nna hkam sha nga ga ai. Tinang kaw nna hkam sha ai nga yang, tinang a kahpu kanau ni a ntsa, tinang a tsawra myit gade ram nga ai ngu ai hpe i, tinang kaw nna tak sawn yu mai nga ga ai. Lama na, kahpu kanau wa shi grau na hkam sha ai nga yang, shi gaw tinang hpe gade ram tsawra ai ngu ai hpe tinang mung chye lu nga ga ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau, kanau kasha ni e, anhte kahpu kanau shada gaw galoi mung kalang marang gali galaw hkat ai mi nga timung, shada mara dat ya let karum shingtau hkat ga ngu tsun gun jaw dat mayu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Ya matut nna sasana ma kaji ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Ngwipyaw ai laban nhtoi rai u ga, yawng hpe shawng shakram dat ga ai. Tsawra ai sasana ma ni e, anhte wa shara byin de seng ai sasana shacham shabra dap kaw na, online tara laika sharin ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Ndai lamang gaw sasana ma ni a matu makam masham sharin ya ai lamang re. Lamang hpe ngai Mama Mary Hkaraw hte Sara num Rosa Pawkja ni sharin ya na ga ai. Ya, anhte sharin ai hpawng hpe hpang wa na matu, akyu hpyi am nawng ga. Hkristu a wudang masat, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hte, Amen. Tsawra ai Madu Yesu e, dai ni anhte ma ni a makam masham sharin ai hpawng hpe shaman ya rit. Ndai online sharin hpawng madat hkam la nga ai sasana ma ni yawng hpe kabu gara shiga na la lu ai myit masin, chye na hkan sa mayu ai myit masin lu la u ga, Chyoi pra ai Wenyi jahtoi ya nna shaman ya rit ngu, anhte ma ni hpe tsawra dik ai Ningsha Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi nem nga ga ai law. Amen. Tsawra ai ma ni, ndai shata gaw hpan da shata re ai ngu sai hte maren, matut na hpan da ai lam hpe shakawn lu na matu, Karai Kasang hpan da sai dusat yam nga yawng hte grai hkru hkau ai san pra ai masha langai a lam hpe sarama hku na tsun dan na re, yawng madat la ga. Hello, sara ma ni e, hkam ja nga myit ni? Dai ni sarama hku na tsun dan mat na gaw, sanpra ai ni law law nga ai kaw na, sanpra ai Francis Assisi na lam hpe tsun dan mat na re. Rai yang, sanpra ai Assisi gaw kadai wa re kun, ma ni yawng madat hkam la ga yaw, sarama hku na tsun dan mat na. Sanpra ai Francis Assisi gaw, Italy mung Assisi mare e, AD 1182 ning hta shangai wa sai. Shi a kanu yan kawa gaw, sut su nga mai ai hpaga lawbang kaba rai nga ai. Sahte kasha re ai majaw, gumhpraw nhpaw n ya jai lang ai hte, shi a asak 25 ning du hkra manang ni hte pyaw lan nga ai. Lani mi hta Francis gaw gumra jawn nna, mare de lai sa wa nga yang, manggang kap ai masha langai mi, shi gaw gumhpraw hkap hpyi ai. Sanpra ai Francis mahtang, matsat ai hte hkrit ai majaw, san san kaw nna shi hpe gumhpraw kabai jaw ai. Dai hpang, sanpra ai Francis gaw myit malai lu nna, shi a hkum hpe nyan ningtang kau na matu, gumhpraw hpe atsawm sha hta ya let, manggang kap ai wa hpe bup kau da ai. Lani mi hta Francis gaw shi kawa a shangun ma matsan ai ni hpe mu nna, matsan dum tsawra nna, shi wa a arai ni yawng hpe garan jaw nu ai. Dai zawn re ai lam ni hpe kawa n hkap la ai rai nna, kasha aya kaw nna shapraw kau sai. Francis mung kasha aya kaw nna shapraw kau hkrum sai rai timung, ya nye wa majing sumsing lamu na wa rai nga ai ngu tsun let, dai shani kaw nna Francis gaw lumpung langai mi kaw tawra galaw let lusha gam nna akyu hpyi shaja nga ai. Francis gaw matsan hkam ai ga sadi hte matut nna tara shadik wa ra ai. Shing rai nga nga yang, shi zawn tara shadik na matu, shi hpang hkan ai ni law wa ai. Dai rai nna, sanpra ai Francis gaw Franciscan ngu ai ga sadi hkam ai wuhpung law law hpe mung gaw wa sai re. Sanpra ai Francis gaw Italy mung shara shagu hkan tara hkaw hkawm ai hta n-ga, Sinpraw mung, Spain mung hkan du hkra hkaw hkawm nga ai. Shi a tara hkaw hkawm ai lam grai kaja ai hte madat pyaw nga ai rai nna, masha 7000 hpe tengman ai nawku hpung de woi kayin bang la lu sai. Shi a tara hkaw ai ga hpe nam na u numji numjoi ni pyi gaw sa madat nga ma ai. Lani mi hta Francis gaw shi a manang ni hpe makau mayang e tawn kau da nna, nam u ni nga ai, shaga garu nga ai shara de sa wa sai. Dai u ni nlang mung shi kaw sit sa nna hkap tau la nga ma ai. U ni kaw du jang, Francis gaw, u ni e, nanhte hpe pyan na matu singkaw shatut ya ai hte, n gat n hkai ai sha, sha lu ai atsam hpe jaw ai Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn nga mu, ngu nna tsun jang, u ni gaw kabu ai myit madun let, singkaw kahprap ai hte baw gum nga ma ai. Shing rai, Francis gaw shi a palawng shanggang hte u ni hpe pawn la nna shaman ya nhtawm, bai dat dat nna, tinang a shara de wa shangun dat ai. Tsawra ma ni e, ya tsun dan masai, sanpra ai Francis Assisi gaw Karai Kasang hpan da ai u numji numjoi ni yawng, dusat dumyen ni yawng hpe grai tsawra hku hkau chye ai wa re. Dai majaw, anhte ma ni mung, Karai Kasang hpan da ai dusat dumyen ni, u numji numjoi ni yawng, u u wa yam nga ni yawng hpe tsawra hku hkau chye ra ai yaw, majoi majoi n mai sat ai, tsawra myit rawng ra ai yaw. Ya matut nna, Sara Jawn n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina Jaw Ginwang Tu mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, anhte Myanmar mungdan alawan ngwipyaw simsa wa u ga, bawng ring rawt jat galu kaba wa ai mungdan byin tai wa u ga, galoi mung akyu hpyi ya nga nngai. Nu wa hpunau ni yawng mung akyu hpyi krum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Sara Ginwang, Mugawng Jau Aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten kan bau magam ungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. 2024 ning na online WeChat htam shi alu ni rai nga ai January shata hta Miwa gumhpraw 4776.40, February shata hta 48136.90, March shata hta 8217.70, April shata hta 6669.95, yawng pawng, mun 24474.95, ndai Miwa gumhpraw hpe Miwa gumhpraw 193 hte Myen gumhpraw sen 4 hku nna bai galai ai shaloi, Myen mung gumhpraw yawng pawng, sen 126, mun 8000 hpe e, lai wa sai, mare shata 6 ya, bat hpang 1 ya hta, Lashu Sara Ginwang de bai lu ap sai lam hpe, htam shi alu sak jaw nga ai, htam shi alu group dum nta masha ni hte, group kata e n rawng ai sha, hawng pau QR code hku nna, wan akawng de sa bang yang nga ai ni yawng na chye lu na matu shana dat lu ga ai. Htam shi alu group nta masha ni hte htam shi alu group komiti ni yawng mung Karai Kasang Wa kaw nna htam latsa sha n-ga, shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu, myit dum akyu hpyi ya nga nngai. Bai nna, htam shi alu hpe jahpan jum ya nga ai Aning Mary Lahtaw Htu San, kunhting galaw ya nga ai Aning Mary Gawlu Kai San yan hpe mung chyeju dum ai. Ning yan matut nna mung naw hkam sharang shakut ya na matu mung karum hpyi dat ai. Alu hpe shalai ya sai Aning Novena Sahkung Hkawng Nan hte alu hpe Sara Daw a lata de du hkra sa ap ya sai Aning Htu Seng a kanam hpe mung ndang tsun hkra nachying wa chyeju dum sai lam hpe shana dat lu nngai. Htam shi alu hpe hkam la nna akyu hpyi shaman ya sai Wa Sara Daw Luka Jumhpawk Dau Ze hpe mung chyeju dum dat lu ga ai. Bai ngai hkum nan group ningbaw galaw timung, magam bungli a majaw n lu shang lawm ai, ning ra ai lam ni mung grai law la nga ai hpe mung tawngban dat lu nngai. Anhte komiti ni galaw sa ai lam ni hte alu ap la lu sai, gara hku nna gade de galai kachai nna, gara de ap ya ai lam hpe group kaba de shana tsun sang lang dan ya sai group ningtau rai nga ai Shadang James Lahpai Mung Hkrang hpe mung chyeju kaba sai. Matut nna mung anhte komiti ni yawng myit n daw n hten ai sha, nawku magam hta n mu mada lu ai jut shara mi kaw ap nawng nga ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Chan Hkim mahkawn dai, Shadan Yang Hukawng Shi ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Miwa mung yingjang kaw du shanu nga ai Mary Tangbau Kai Seng gaw, ngai hpe kashin kamun hkam ya ai, Wa Jau Brang Di ngwipyaw hkam kaja nga u ga, myit dum kyu hpyi ya ai hte, ya ten hta, anu shata tsan gang hkat taw nga tim, Ma Jan Nu Awng ngwipyaw hkam kaja ai hte, laika hpaji ni hpe atsawm sha sharin hkam la lu ga, Miwa hkran kaw, laika buk n lu nna, jam jau hkrum nga ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, shadang sha Lahtaw Lasam, laika buk hpe atsawm sha lu galaw la lu na matu hte, anhte mungdaw mungdan ngwipyaw simsa wa lu na matu, Ya ten, jam jau hkrum nga ni yawng a matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jaw ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hku-ung mare kaw shanu nga ai, Balu Hkawn Nu kaw nna, Yangon kaw dinghku de nga ai, kasha Mahkawn Hkan Nu wa ni yawng hpe Madu Karai Kasang wa, bausin makawp maga ya ai chyeju hte, myit mang galaw sai magam lam shagu hta awng dang lu mu ga, ngai kanu tung du nga ai shara kaw nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat ai. Mungyin jaw ginwang Balu Awng Mye mare kaw shanu nga ai, Joseph Maran La Doi kaw nna, tsawra hkungga ai Teresa Latang Hkawn Ja, myit n daw n htan ai sha, sasana magam bungli hpe gun hpai sa wa lu na matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk jaw ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga na, ya Simsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, RVA magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw gun hpai nga ai lit magam ni hpe, myit n daw n htan ai sha, ap nawng gun hpai shakut lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Namlim Pa jaw ginwang, Pakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Angkaw bum hta du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten ja gumhpraw tam bram hkawm nga ai ni yawng, ruyak she hpa lam ni n hkrum ai sha, galaw hkawm sa nga lu mu ga, myit n daw n htan ai sha shakut let, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Shadan Yang Hukawng Shayi ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. N wai ai, n ja ai, salum na tsawra i, labau jaw hka le n sa, nang hpe shingran nga. Wan tut bum, jan bai bum hte, daru bum ntsa hta e, nye wenyi nye a salum, nang hpe ap da sai. Na makau nang hta wa nga, jasam bum shi ni law nga, nye mi pri nang n lu yang, lanai hka zawn lui nga. Ngai bai wa, ngai bai du na, sadi dung let la yaw. Jan shingkang paleng hte hkye na, shadan yang hu gawng shi yi. Tarung tawang hte nang byu hka ni e, kraw dung salum nung htet ga tsun na, jasam hpyen hta dinghku kata tinang hpyen hkrit ra, goi yi an a makau, sutwan hkut ni lapran, salum sumri di mat na sang ai. Dari bum gaw na, moi je bum hpe yu, ji woi ni a lashum hpe ngan noi. Noi sai bum hta tsin-yam mi pri sai zawn lui hkrat nga. Goi yi kaning di na, prat nsin sin mat wa, saw htum garai an hpe saw nga u ga. Ngai bai wa, ngai bai du na, sadi dung let la yaw. Jan shingkang paleng hte hkye na, shadan yang hu gawng shi yi. leng n sa, nang hpe shingran nga. Wan tut bum, jan bai bum hte, daru bum ntsa hta e, nye wenyi, nye a salum, nang hpe ap da sai. Na makau nang hta wa nga, jasam bum shi ni law nga, nye myi pri nang n mu yang, langai hka zawn lui nga. Ngai bai wa, ngai bai du na, sadi dung let la yaw. Jan shingkang balen hte hkye na, shadan yang hu gawng shi. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09, 405, 150, 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.